저쪽 어머나 가셔서 나로이로 파이디 엄마로 파야 그자키 똑똑 지거니 못돼 코랑 거 때때게 하 막나 Baha hale ang balang la. Hay nak farmas aleri durok may maparnang na po. Kung babay ka. ano diha golo golo 코랑 집에서 때때게 코도 태바이 그나야 그 sigma kena yang ke baru sama kena tahu tak naik bah, hake tu mak kena lah hako, ini bawa no cai so, mas aku kena ya, jadi semua orang di mas, kena orang apa ya kita.